De Froag es, woo es daut mäajlich, daut een Maun kaun acht Doag hinjarenaunda oabeiden, onen kjeenen von dise Doag to schlopen? Es daut mäajlich? Veleicht sajcht mancha, nä, daut jeit nich. Daut jeit nich, acht Doag hinjarenaunda to oabeiden, onen kjeenen Dach to schlopen. Jo, daut es en Werkjlichkjeit gaunz eenfach, wiels dee kaun de Nacht schlopen. Aulsoo nich kjeen Dach schlopen, oba de Nacht. Waut nich mäajlich es, daut dee acht Doag hinjarenaunda oabeit, bloos Dach un Nacht oabeiden un kjeene Nacht nich schlopen. Oba manche Menschen, dee haben disen Utjlikj nich jefungen. Ekj räd nich von dee, waut doabie sent, Nachtschichten to moaken, wan see em Krankenhus oabeiden, ooda irjentwua Wache motten halten, ooda irjent eene aundre Oabeit, sonda Menschen, waut normal äwa Dach oabeiden. Daut Problem bie soo väle Menschen es, daut dee nich aufschalten kjennen un de Nacht nich vepusten kjennen. Wan daut too väl en de Jedanken romdreit un irjentwua emma de Sorj daut nich erlauben. Dee Menschen, waut de Nacht nich goot vepusten kjennen, kjennen äwa Dach nich goot oabeiden. Un dee, waut nich oabeiden, kjennen foaken nich vepusten. Oba foaken es daut nich, wiels dee nich jeoabeit haft, sonda wiels doa irjentwua noch väl emma aum Dreien es. Waut sent de Mäajlichkjeiten? Gott es uk interessieet aun diene Oabeit un Gott es uk interessieet aun dien Vepusten un aun dien Schlopen. Daut es nich eene groote Sorj, wan irjentwäa eemol eene Nacht, wan irjentwaut nich schlopen kaun. Bloos wan daut irjentwan emma wieda dreien deit un dreien, dan mott maun seenen, woo kaun ekj daut doonen em Läwen? Un eene groote Mäajlichkjeit es met däm Schöpfa, aulsoo Gott haft ons jeschaufen, soo daut wie eene Tiet haben toom meed woaren un eene Tiet toom vepusten. Un interessaunt, daut hee een Dredel von de Tiet utjesocht haft, daut wie dee vepusten sellen. Daut es väl mea aus de mieeschte Tieren brucken. Een Pieet ooda een Hunt toom Biespel brukt väl weinja Tiet toom schlopen aus wie aus Menschen brucken. Oba Gott haft daut soo jemoakt, daut de Nacht es, daut wie vepusten kjennen. Un soo sajcht et en Psalm 127, fodat hee ons opp, daut hee uk interessieet es aun onse Tiet, daut wie kjennen oabeiden un daut wie uk vepusten kjennen. En Varsch 2 von 127 sajcht de Psalmist soo, daut es gaunz omsonst, wan jie tiedich oppstonen un lang en de Nacht nenn setten un jun Broot met Sorjen vedeenen, dan siene Frind jeft hee daut em Schlop, ooda schlopent. Ooda en eene aundre Version, däm jeft hee dän Schlop. Siene Frind, siene Menschen jeft Gott dän Schlop. Aulsoo de Schlop es uk een Jeschenkj. Un waut es, wan ekj dän nich kjrie? Gott es soo jnädich, dee mucht dän wada jäwen. Un dee weet woo väl. Eena brukt mea Schlop un eena brukt weinja Schlop. Soo es daut een Unjascheet. Oba wan du de Nacht nich schlopen kaust, wan Sorjen ooda soo nich enschlopen, eene goode Form es met däm Schöpfa doaräwa räden. Saj, weetst waut? Dit dreit bie mie em Kopp emma noch, ekj kom irjentwua noch nich lenj, waut vondoag passieet. Daut licht noch soo schwoa opp däm Hoat. Kaust du met irjentwaut doonen, ekj bruk vepusten, wan morjen een frescha Dach es? Un dien Wuat sajcht, daut du interessieet best aun mien Schlopen uk. Un dan woascht du mie halpen doabie. Un du woascht mie halpen, daut ekj kaun vepusten un daut ekj äwa Dach kaun de Krauft haben. Eene Oase en ons Läwen to erläwen es, wan wie dän Utjlikj finjen. Un dän Utjlikj mott wie emma wada bie Gott om Help sieekjen, daut hee ons dän jeft, de rajchte Tiet toom schlopen un de rajchte Tiet toom oabeiden uk.